Hello, hello, nabonchauvin channel a kahin welcome soh kei kit uvin, Pathen thu le la kihilna ding hihen. Thu le la jat chom chom seina ding hijongle, angai dinga hung khom kit jouse Pathen phattheiboh cheh kit tauhen. Amasapen Bible chang khat in simdoh masang e. Thuphon bung 18, chang 2 na a pat a isim a ahile, Babylon khopi chungnungnu thudol hitin kiseijin, vantil chun aw sangtah in asamin, Babylon khopi chungnung chu achim tai, achim tai, ati e. Ipi jeh a achim ham, ajeh chu hiche khopi chu thilha ho chenna, lhagao buh ho jouse kihenkhomna, vacha buh jouse umkhomna ahi. Ijeh inem itile, hiche Babylon khopi chungnungnu, noti minthangnu, amanu chu ajon thanhoina ju a kona, lunghanna lengpi joh a chu chitin namtin kisep lhu gam ahi. Vannoi leiset leng ho amanu chu toh jong un. Amanu nopsah val a kona, vannoi leiset sumkolvei jouse houdoh gam ahiuve, tin asam e. Hia chu vo kamite, amanu chonsetna chu nachan khah louna ding ule, amanu toh nakisuh gamtha louna ding un, amanu a kon chun hungdoh uvin, hungdoh uvin, hungdoh uvin, ati e. Thuphon lekhabu a Babylon khopi chungnung kitinu, hiche false doctrine a umkhomna kiti vetsahna ahin, false doctrine a umkhom ho chu Pathen thu in thilha buh jouse umna, thil thet jouse umna, vacha buh jouse umna, thilha namkim jouse umna ahi, ati. Hia chu hiche false khopi, false doctrine khopi sunga umnu chun, hiche a false doctrine jeh chun leiset pumpi akham ngolsah in mi jouse kisep lhu gam tan. Chuteng tahle, amanu toh chun leiset leng le lal ho ajong un, asumkolveina jeh chun mi jouse ahoudoh gam tai, ati. Hia chu hiche kihilna lhem khopi sunga um jouse chu Pathen thu in amite hi hungdoh dinga eikou, eikou, eikou jing u ahi. Hichu hi tunia Pathen thun kichen tah a eimusah u chu. Tunia kihilna lhem bom sunga thil thet jouse, buh jouse umna khom sunga chu i um nalai uvam. Pathen thun gangchel in hungdoh uvin eiti u ahi. Hiche banga chu i gamsung uva kihilna lhem, thilha thuhil hin polut, chuteng tahle Diabol amatah a leitol a hin kiphonsah nu, i gamsung uva thilha langnu, lhominu hin, kihilna lhem, thilha thuhil kidang tah a hin polut in, a leitol a mi buh jouse, thet umtah jouse, vacha buh tobanga buh ho jouse, thilha thet umtah banga thet um ho jouse, kampol che, mi jummo, chuteng tahle ama le ama kichoisang, Pathen thu sanga thilha thu joh choisang, Christa choisang sanga Satan joh backup bolna dinga thilha thu jeng sea i gamsung pumpiu dipnu, thilha sanga jat chom chom, agam agam a hin chensah a, hin vaihop a, site, kaote, gamtin hin polut nu, thilha namkim hin polut nu, hiche nu leitol a um jouse chu Pathen in amanu chonsetna toh nachan tha louna ding un, amanu kisuhgimna toh nakisuhgim tha louna ding un, hungdoh un, hungdoh un ti hi kichen tah a tunia ATM channel a kona Pathen thu hing pana kisam jing ahi. Ajeh chu hiche leitol thil buh jouse umna mun, Pathen in athetna mun, thilha jouse kikhopkhomna mun, chule thilha lengnu in thilha bouseh thu avahchoina mun, Bible thu son nema, keiman kahe nai kiti thilha thuhil khat dopsangna mun dinga leitol a akhopkhom mi ho hi achunga Pathen ahin ngot vah ding ahin, hiche ho jouse lah a chu najao tha louna ding uvin, hungdoh uvin, hungdoh uvin ti hi tunia Pathen thun eikou nau hi jing ahi. Hia chu 25 December ni chun thilha pu chu ahin jong lut kit tan. Hiti chun thilha pu ajon lut masang chun amite hi leitol a tilkhouna thu aseipeh in. Hiche tilkhouna thu aseina lah a chun Pathen thu asei ding ham tia inge ahile, Pathen thu kiti mong mong chu aging poi. Minute 1 a pat na minute 7 sung le minute 12 sung kikah se chu ama kichoisangna le nampi demdan a thu aseina umin, ahinla phatecha inge ahile minute 7 a kon chun Son Neo kiti pa hi kichen tah a personal tah a attack abolna thu aseiyin. Chujouvin gulpi in asem ahi ati pa thusim chu aseiyin. Ahinla adihtah a chu gulpi in alhep lhah chu ama ahin, hiche pa sudammo le avun jouse lihkol pa chu Chinkholam le Thanglinsei ahin. Ajeh chu koima asudam thei hon pon, ahivang hiche pa chu asudam thei dan a abol hon ahi. Ipi jeh in, ima jouse hi ama teni hi Satan manchah ahi hon jeh a chu, jou thil kidang bol pa, thil kidang bol pa, Jesu na min a hiche kasuhdam a, khuche kaboldam a, tia hin seisah ding pa, hiche lhemlha pa chun, hiche pa chunga chu ajou thil kidang bol lhon hi, abolsah lhon a, mipi lhep ngol lhon a, hiche thusim chu minute 17, 18 lang chan ala in, ama le ama kichoisang in. Chujouvin abana ho chu ingei tina ahile, Pathen thu mumal kiti momo umlou, Bible hitin asei kiti momo umlou. Min ademna ho, ama kichoisangna ho, min apachatna ho, seiyin 54 minute lah a kon chun, hiti chun kei thu ho ahin vel sei kit in. Hitia hi chapau tah a, pung khat pung ni val val YouTube ma hi thu sei a. Ei chu ahin upload ho ivet kit ti ngai le, a powerful speech from Nu Chinkholam. Ahilou le kitilkhouna thei tah, ahilou le Pathen thu gil tah, ahilou le Lhagao Theng thusei gil tah. Nuijat um tah, hitabang thil ana tohna hi kidang mong mong hi gamsung uva um hi sopite ho. Anungjui ho hi, hitabang mingol khat hi, anungjui tamtah um hi a chu, hiche anungjui ho hi ching mong mong lou ding ahi ti kichen tah a kilang ahi. Hia chu hitabang thilha jongnu in, thilha hin polut nu, igamsung uva thilha thuhil kidang tah tah hin polut nu, thilha natohna hin polutna, kichapousah nu hi, mi phapen, mi chonpha pen, Pathen in angailut pen, atheng pen, Mosi ho le Elijah ho sanga jong nunnem jo diu khop dinga kiseidoh jing mi ahi. Pathen in angailut tah le umpi dan bang tah in akamchang hi akeh jing in. Ahivanga chu la alungthim a hung doh chu, leitol bouseh choisang ding, ama ministry bouseh choisang ding, thil dang a thil dang jouse chutpha a, chutnem a, seiset boh, ipi ham, demset ti ngen hi ama ngen hi ahin patdoh hi chu. Aman mi dem in apa, mi dem in eingoh uvin, dem kiseiset, houbung muset, Pakai lhacha muset kiti Chinkholam kamchang a kona hung kipan ahi. Masang lai video clip ana thang le le dimset me, pastor ho achou a, houbung jouse achou a, chapou tah in koman ho tamtah thu asei. Chuteng tah le hitabang video asei ho na jouse jong hi, aman jong akihet jing soh kei, hia chu, hichea kona kilepdoh theina dinga hi, ama le ama self glorification ngen a hi mipi alhep ngol, alhep ngol. Ahi chu leitol a tou holoi khu akilhem lha ahi tah jeh uva chu, amaho khu buipipi ding ahipon. Ama abulpi, ajungbulpi, thilha bulpi nu hi, hiche nu thu hi, hasei ding pen tah ahi a chu kisei jing chu ahi. Hia chu hitabang khat a hi Diabol alhep lhah nu chu ahin, tuni in kei chungchang thu hin seiyin, ajou jou ngen in gamtin hin sei lha kit in, ajou hina jouse tunia kan tedoh kit ding. Kichen tah hitabanga Diabol mi joupa, atil abul a jou seipa, aman asei jongle achama thu jou sei hi thutah umpoi, fathers of liars ahi tia Pathen thun kichen tah eihil u. Hiche mi joupan alhep lhah nu hi, hiche nu jouna hi tunia Pathen thu mangcha kichen tah iphondoh kit ding u. Akichoisang dan, na, Christa vah kiti mong mong chu amel a lang lou. Ahivanga chu ama le ama kichoisangna jeng in a thu sei dan pa hi kichen tah ikom u ding. Pathen Lhagao Theng hung kiphong ding ahi tia, Pathen thu kiti mong mong aphoh keh lou dan. Pathen thu a kona tilkhouna chang khat mong mong agin lou dan hi kichen tah thil amanchah ahi dan namu diu. Oh, hitabang mihem hin Pathen mi kahi atia, Lhagao mi kahi atia, Pathen oja mi kahi tia, kaleitol a Pathen kiphong e ti chu. Aban man tamtah kan sei be tun, masapen ding ga ngai ti pi in seidoh am o. Ijat kibahpi loute hetna sahpao uva, ijih uva, ikidem uva, Christian kihi a, i Christian hina chu zero kikisoh a, kikidem a, kikijoh a, YouTube channel po kisem a, hita sun jan a bol ding lou a mi idem dem sang uva chu, nam na ngailutna, Pathen na ngailutna thil hi, amun tah a nahung suhchil. Kidem kiseiset kiti chu Chinkholam apat ahin, eihon kidem kiseiset ibol pouvin Pathen thu joh ichoisang uva, amanu jouna joh hi iphondoh jing u ahi. Amen. Hichu kichen tah a akihetna, ama hin Pathen thu kisei jouse hi ama duha mipi lheplhahna dinga aman ahi. Bible belap theilou, lahdoh be theilou, ahivang Pathen akikan poi kiti nu chun ama duha ngen a mi lhep ma Pathen thu hitin sei kiti mong mong umlou ahi. Chule YouTube channel kiti hi, YouTube channel bol a, YouTube channel sem kiti hi, hoilai a chu jumna le jachatna ahi. Tulai china toh kitoh poi tia koin nahil a, YouTube channel po ihon uva, chuho po isei uva, chuho po isei uva nati ti ahi dem. YouTube channel kiti hi tulai a dinga ima jouse evangelize bol theina ding, gospel a hen lang, educational purpose hen lang, jat chom chom training course lahna ding hen lang, ahiloule awareness hen lang, knowledge impart na ding hijongle, aboncha kia tulai dinga YouTube khel a 21st century internet khang a da YouTube khel a best platform lou ahi. Hiti jeh a chu nangin jong nathilha pu mi jousen amuna dinga nitina na upload hilou vang. Keiho in, ahiloule midang ho in, phone ham khat a kakap meimei uva, na, hitia chu YouTube channel kahin run uva, thil kabol u chu, hoilai a chu jachatna le molphouna ding le bol ngai hipoi tia kon nahil a chu nasei jing ham, Chinkholam? Mi jummo nahi chu, na thilbol kivet lou a, nang mi thilbol nasei jing chu. YouTube channel po chu nadem ding ahile nang jong bol da tong o. YouTube channel, nitin phat tina apung kal tina thil athuil hin upload hi nang nahi lou ham? O, nangin kimu masat lou a mi thilbol a chu, nang hitia hi um jing a, mi dem ding bouseh hin alhuh bou am ham kati chu. Ahile Christian ihi uva le nam ingailut uva nati kit. Kukite Christian ahung hina pen hi Kuki ngailu dinga Pathen Christian ihiu ham, ahilouleh Jesu Christa ngailutna dihtah nei dinga Christian ihiu ham? Hiche hi chu, Pathen thu jouse hi, na, a student pa, thil adeh kol pa in, manipulate ta mi a, manipulate kiti chu ama teni nupa hi chu. Matthew bung 22 chang 35 apat 40 chu isim ahile, Pharisee ho le Saddukai hon Jesu Christa doh pen a chu ipi asei o? Houhil, Pathen dan lah dinga dan chungnung pen ipi ham neihil un, ahilouleh, tia Jesu Christa chu ipi ham, kaning chalak tah a question adoh u chu. Jesu in ipi donbut a, akhatna a, na Pathen ngailun, ati chu, na lung pumpin, na lhagao pumpin. Anina a chu ipi asei kit a, nang na kingailut bang, na kom ngailun, ati chu. Love to God, love to human being hi law jouse lah a chungnung pen ahi. Hichu kichen tah a, hiche law teni chu ingailut teng ahi, inei teng ahile, achaina chang 40 na asei khu ipi asei a? Hiche dan teni a chun themgao ho thu le dan thu jouse kikhai ati chu. Hichu ipi seina ham, hiche dan teni Pathen ngailut le mihem ngailut kiti hin Bible pumpi hi aboncha kei a ahup ahi ati chu. Na, Christian hi teng ahile, love to God, love to man ti chu eiho lungthim a um ahi. Pathen chu ingailut diu tina ahi. Kuki ngailut ding tilou pi chu Chinkholam. Pathen thu hi kichepna hi tang hiti hin. Hiti hin Pathen thu jao louvin, namaron namareng in, leitol a tou ho hi lhingol hin akiti le, hiche hi chu thil amanchah nahi na nakihet mong mong lou. Hoilang, nang mi hou dan kitho le, ajou le kan sei jah jah ding. Akipan pan hi uvin. Gahcha nalai hi ti uve. Amun cha, nahung tham a, na nam ngai nampi jat le naki support. Hiche ministry thu ahipon, kei personal thu ahipon, nang chang dei pon, nampi issue ahi chu. Nampi issue ahipoi. Nang joh chu nangolna chu nampi hi alu joh a, nampi hi nachobu ahi. Nampi issue kiti hi leitol gospel hi naisai lou, thilhapu hungna thu hi naisai lou. Nang ngolna le thilhapu nalhep lhahna pa hi vannoi leiset pumpi kiu jong hilou, Kuki nampi nachenkhompi mi ho hi nachobu ahi kha. Nampi issue hilou hile o. Nangolna pen chun mi tamtah asuh ngol be be ding phat na, nangolna hi hung kipho kar a, Pathen thu a kona mi jounu tah hung kisei bou chu. Nahethem a, nampi issue hi naisai lou pi chu. Nang buina chu nampi issue hilou, na thilhapu in dop lou hi nampi issue hilou, nang nampi issue in sei, nampi taona nati jong chu gangchel in ki delete tau. Na taona jeh uva hi igam u hi ti hi bou chun. Nangho tao hih tang. Khuti lou hile tu chung gal suh ho jong hi vannoi leiset chena dol ding dan pa Pathen thusei guin ho dan gel leu hen phattheina joh ichan ding ahi. Nang thilhapu kichepna bep a hiche gal hi hung panga. I Kuki nam min u hung kichepna. Nangin hitia hi mingol sese nalhep chah uve. Gangchel na banner jong chu ki delete tau. Nampi taona hilou pi chu. Nangho thilha taona ahi bou in. Nangho thilhapu kithoina mun ahi bou in. Keihon kahe pha pouve ti chu kichen tah kasei doh nom hin. Aban le amun tah hung uvin hung khoi. Ka challenge na chu nakihet hon na, nang le Thanglinsei. Naheimil hon ta. Ka challenge na chu. Ka challenge kit nei chu. Hiche accept hi nan bol ngam hon poupou le. Chingkhulam kiti nu hi KBC te in nangho headquarter a lhani na umpi ding u. Thanglinsei hi ECA ten lhani na umpi ding u. Hiche Nick Robert ati ham, Lord Robert ati ham chu hin Adventist ten in pe tong. Keihon in bol na ve tong lhani sung. Hichea chu a Pathen pau tunia date a deidei dan a fix uva Pathen hung ding ati tabang uva hung thei ngel na vet ding chu. Mobile phone jong i choisah lou ding u, hou jong kihouto sah lou ding u. Hi, ajeh chu lhani don, lhathum don ngen a, a Pathen pau a deidei phat na hung dan a seidoh chu na. Tua hi lhani seh seh kati nalai chu. Na, hia chu kihouto sah lou ding u, i kijahmat sah lou ding u. Houbung hon hitia chu challenge i bol ding u. Lhani jou tengle in dopdoh dingu. Eihon date i fix diu. Ama teni fix sah lou diu. Eihon date i fix dingu. Hiche date dungjuia chu a Pathen pao hu ni ngai sei dingu. Hung thei mong na i vet dingu. Chuteng tahle ahung dinga jongle leitol a hung sah lou ding. Peace ground a i hung sah dingu. Chuteng tahle ahung ni dinga chu district hospital. Aban tahle, ipi ta, Doctor Janghoupum Hospital khu ipi tai mo. PC Nursing Home a um ho, dammo jouse. Aban tahle Zion Clinic a um ho jouse. Adammo jouse. Peace ground a in tol diu. Boncha kia sudam thei nam i vet diu. Hiche mi sudam thei a kilep nu hi. Nahet chana Chinkholam. Ka challenge na jong chu chi leitol a mi hon atilkhou nei khat veng na seidoh ngam lou chu. Ajeh chu mi jon chih nu nei chu. Chi ka challenge na jong chu. Chuteng tahle nei kingapchat mong mong a, kei chu na leitol ho koma kisei phatna changa nei nei mong mong ahile. Nin call ta. Nin call ta, nin call ngam bou pou ahile. Oh. Ka WhatsApp kisanna block a, ka number kisanna block chai kei a, hitia hi jon chih ta kilep lele nu nahi in, ka challenge na chu, na kingapchat na hile, Pakai mina ka tip na hi. Thanglinsei toh Chinkholam nin call hon in. Nin call hon ta. Hitia chu i kivet diu, na thilha pu na ding kihon date ka fix dingu, hung thei nam. Ajeh chu nangnin na deidei phat 25 na ki fix hon. Na deidei phat date 5 na ki fix hon. Na deidei phat na date 12, 14 na ki fix hon. Keihon kan deidei phat kan fix diu, na thilha pu hung mong mong hinam, i vet diu chu. Chi chu, chi challenge hi, mipi viewer ho jousen, phatecha kei chan na hamdoh sih le chona ni mang uvo. Chi Chinkholam hi i bolchah diu hi. Aban ngai kei ti ve. Chu tuna a Pathen dinga hung man kiphalam lou hila, numei hile pasal hile Asansol langa nan dohsah diu. Tuna Pakai mina hetthei tah nan phatcheh diu. Hiche vang chu i thuphong hi, na hin nodoh uva nan phatcheh uva. Adih lou ahi dan, Pakai o hilou, Pathen Lhagao vil le hilou va. Satan vil na mong mong hile, Nazareth Jesu mina nan no diu cha hung pot diu. Nazareth Jesu mina kichen tah a thilha nodoh na ding le thilhan i chunga thu nei na lou dinga Pathen thutah veijat na sei kha Chinkho. Na lungthim a Pathen thutah umlou a Satan na bumsa khat na chu nangin Nazareth Jesu mina pat pat chu. Thilha hon jong Jesu mina het uva gin gin a kihot hot e ti chu la. Na student pa mingol pan jong Mark bung 1 chang 24 na ahin simdoh a. Nazareth Jesu chu Jesu, thilha hon jong Jesu mina sei ti chu na ja lou. Hiche Bible chang hon nang kapna di bou chu, aman kei kapna an man. Nazareth Jesu, nang Pathen chapa nahi, keihon ka he ve, keiho sumang ding hung him ti pa chu, thilha hon asei chu la. Hia chu tunia, thilha in Jesu min kichen tah a sei thei ti pen chu, ipi bola nang le na student pan mi nilna na man man hon ham. Nang thilha lhep lhah nu chun koi chu na chou a, Jesu mina chilai muna nahung tham a nahung nodoh in ta, ipi thaneina le ipi thuneina na nia, nangin ipi chapouna na nia, leiset pumpi na hiti chou ham. Ha? Hia chu Chinkholam kiti nu hi, Thanglinsei toh i khen dingu, Robert toh i khen dingu, lhani sung ka tin lai, lha thum ka tip nom thim ahi, ahivang lhani i ti diu, i bol diu. Eihon date i fix dingu, chi challenge hi angap hon pou pa le i bol diu ahi. Leitol kiti hi i jaosah lou dingu, peace ground a mipi tamkatna pen a i koulut diu ahi. Abol thei mong chong le mi damlou sisi i koulut diu. Asuhdam thei mong hinam i vet dingu, hiche nu hi i suhjum dil diu hiche nu khu ting le chun. Hiche an challenge, chi challenge hi angap hon pou pa le. Ama teni kiu kiu mi chou thei poi. Ho jouse i kitho diu, amen. Kihon ka no uvin, ka pating uvin, ka pho uvin. 2013 April 16. Keihon ka no uvin, ka patep uvin, ka pho uvin. Pathen thu na het lou pi a, hoilai chu na patep ham. Pathen thun Matthew bung 24 chang 36 lang hoa kichen tah asei. Hilai a huchi um e, khulai a khuchi um e, Pathen um e, Jesu um e, ahilou le Pathen kiphong e ti le chi hi min ati lai a. Nangin Pathen thu he phalou bia, Bible belap theilou, Pathen thu belap theilou. Ahivang Pathen akikan poi nati jou nunga. Pathen thu mo mo pansat na neilou a, thilha khat na vetna tua leitol a hung ho nang nahin tahsan dan tua alhuh bu a Pathen thu cheng lou tuma nangin thilha na kilep lhah sa a. Hiche thilha na toh a jou thil kidang bol pa hiche mingol sisi a lhep lhah pen chu. Nangin hoilai a chu ipi chu na gel a Pathen chu ka, Pathen thu a kana patep e nati ngam ham. Na patep imacha umlou. Na patep chu nang joh chun thilha lhep lhah nahina a Satan pa toh kichim khom nahina joh chu kichen tah kilang hi chu. Mi jou nu nei chu me. Hoitan kivet tang. Abana kan seipeh ding ho hi, hoitah in kingai ta. Na bil na khangdoh in lang, ka video skip lou vea na ngai di. Tuni a pat a tuni chan hi ka lo ka phat uva, ka 2023 a pat a 24, kum ni hung lhung uva le ta. Ka hin no uva, ka hin phat chih uva, April 16 ni a pat a tuni chan hi kichol lou va, hilai mun a chun duty ka bol. Nom lou ahi ne. Iti nop ding, Diabol na lhep lhah tah chu, ahung kiphong chu thilha chu la, hiche thilha thusei ngen chu na tahsan a, hitia hin kipei ngol na nei chu la. Nom lou hi chu, na lop louna mana nahung manthah di chu, Ahab lengpa thilha pun a lhep lhah a thi, Saul lengpa thilha pun a lhep lhah a thi, na ja a, Adam le Eve jong thilha pun a lhep lhah a, thina chan ding lhunga Pathen in ahuhdoh. Chubanga chu humanity, mihem khang thusim jouse chonsetna a kidim, tua nang thilha pun a koulut kit, Kuki nam pumpi thilha thu na natsah. Na, iti ba hi noptol na chut di, nom lou di chu tua hung chu, ajou tile nop lou cheh a, Pathen pan gotna nan pe kit di chu, Babylon notinu gotna chu na chan di chu, ngai tang, ngai tang. Na maiya hung lhung di ho, nei ngai tang. Nangin gal a pat a na nung a, na kijanna ding sum na poimo na, YouTube na sem a cha viewers na hol a, cheng khat cheng ni na hol a, jan ni na ka naonu khat le 500 na ga khat le na kipah kei. Koi ham Chingkholam naonu 500 in thot a ka kipah kei chu, koi na hiu he, 500 in thot kha, koi na um ve. Chingkholam naonu ahi a, hiche nu in akisei phat na dinga 500 hin thot kha na um uva ahile, kichen tah a, kin 1000 a kan le thot diu ne. Oh, hung kisei uvin lang. Chuteng tah le, kin kijenna ding hoilai a nangho koma sum ka thum kha a. Ka WhatsApp channel hita ta, hoilai hita ta, ahilou ahile YouTube hita ta, Sonneo a kijen ding ahitai, sum hin dong khom ing ka tina, hoilai a um kham, Chingkholam. Mi a, ama thusei ngailou jouse, leitol a hung lou jouse, kaosi tia mi ngohsah a, hiche chapang mingol ho ani kailut ho loi khu. Mi tamtah lunghang hi chu. Hiche nu hi salam sah sah a gap di atiu tamtah um chu. Kei chunga jong mi tamtah in thu ahin sei chu. Ahivanga ani khu ngai uvin. Ama hi thilha bol ahin, thilha in abolna pen hi suhthip masat ding, jumsah masat ding, Pathen thua din di hi. Tahsa thudol a kithamtona le kibolna ho hi ani khu ngai phat uvin katia kakham ahi. Tua hi, hiche nu hin, kei kijenna ding tia, amin ahin pat kit na, kamin ahin pat kit na, sum thu ahin sei kit na, YouTube channel kibol ho ahin sei kit. Nangin YouTube ma hi alak alak namu ta chu, GMFDI natia, nahin bolna khu, sum ijat namu ta. Thilha ngol ngal in na video vetna view khu vetong o. Ahilou le, na ministry a thilha pu nahin doplut a pat na kum khat kum ni kah crorepati nakei a, maltong ho dan a, na in khang tultul jing, na leitul khang tultul jing, na gamchoh khang tultul jing, na nei na nga khang tultul jing. Mijong nahina hi chu, chu Babylon nu, mijong nahina, mijong in ama jonna kimu pon, mi angoh e tin chu thoi chu. Nang hi tunia hi tahsa thudol a jong hou tah kahou ding ahi chu. Na umchan hi. Pathen thua jong najouna kaphon ding, tahsa thudol a najou hina jong kahin phon ding ahi chu. Hoitah ngai ta. Ken hoilai a kakijenna dinga sum kathom kha am seite. Hin sei mong mong te. Koi ham Sonneo kijenna sum thot. WhatsApp group channel, ATM WhatsApp group ho jong Sonneo kijenna sum dong kha, nom kha uva le nan sei diu ahi. Sonneo kijenna dinga hoilai kon sum adon kha ham. Social media le WhatsApp channel le YouTube ma. Hiche Diabol manchah nu lhomi nu hi mijou ahin. Hia chu athusei hi serious tah a nalah lou diu ahi. Hitia hi aman mijou a kichepna thei lou di. Chule, kei a ding moma sum hoimacha hung lut kha jong um pon. Sum jong kamu pon. Ka YouTube channel a jong sum kamu poi. Ti chu kichen tah Chingkholam koma vel vel a kahin sei kit di. Ajou dan, ajou dan u le Diabol amanchah dan hi. Ka YouTube channel a hi, tuchan nia hi, ka bank account a $1 jong alut naipoi kati hi, jou nahisah u ham. Nangho thilha jou theina pa le nam pumpi nachochat veina pa u burden neina jeh a Pathen thu lhangsapna kimang hi chu. Thilha hounu. Nang mijonna bang chun mi hi jong ning ngoh hih tang. Nahet them a. Nangho loi hi thilha hou nahi jeh a chu kichatna neo khat jong kanei lou nahi chu. Nahet them a. Nang le kei ikihouna hi tahsan thudol a, thutah le thujou a kidouna in hiche muna hi underground ho, na backing up dinga, na backup dinga, nakoi ngel ni kivet tang. Thilha hou nahina kichen chat ding. Nang jong nadei tohkhop nin hou ta, ken jong kadei tohkhop a kahin hou ding ahi chu. Ajeh chu, kihou ding dol mong hi chu. Ajeh chu thilha natong nahin, hiche thilha pu chu mi jummo ahin. Hia chu najummo na dungjui uva hi tackle bol ji ngai chu. Pathen thu na ngaichat ding le Pathen thu kasei ding. Tahsa thudol a thu nasei uva, tahsa thudol a hung thu kasei ding. Hia chu kichen tah a, midang hon kisei khel khante, khuti khante, ama hi Pathen natong hi kha le, kibol khel khante, ati ta mama, kin siki jong doubt neo khat kanei lou. Thilha natohna nahina kichen tah kamu, hichea chu ngam pilpil a, deu lou hila, vo mi jong nu kati ngam nei chu. Nahethem a? Nangin najonna bangin mi jongin ngoh hita. Nang sum ne gu, nang leitol a tou ho lhemlha a sum ne, houbung akhang akhang a Pathen ahin tundoh, houbung soma khat ducha, offering ho ducha nai chi leitol hi nakhop ma. Na leitol khel in ministry bol ni hung doh in kiti le, na ngapchat lou, na leitol khel in mi nasuhdam thei mong nam ta hung doh in kiti le, na ngapchat lou, hia chu challenge kabol nahin, na ka challenge na hi gangchal a nan accept ding, ikivet diu hi. Oh. Thanglinsei toh nakikhen ding. Lo Robert nati ham, Nek Robert nati ham toh nakikhen ding. Nakihouto lou ding. Na mobile phone jong nakoidoh ding. Ajeh chun nangni kibol genthei nailou. Na Pathen pao ta nagel pao chu Pathen mong mong nam vetna ding a ibol diu chu. Chule keihon a date ka fix diu chu. Nangni nahetsah hi ve tam. Keihon a date ka fix ding u. Chule guhthim a na plan u um thei nalou dinga. Lhani gap kikoi di chu. Chea chu na Pathen pao hung kiphong thei mong na ivet diu hi. Nang tabang mi jounu ho loi chu Pathen thu a dinna neilou chu. Kin Pathen thu kalhangsap le kakisonna chu kichatna neo khat jong kaneilou ding ahi ti kihet in lang. Hilai mun a mingol ho, thilha khat najon lut a, nang thilha in nalep lhahsa khat. Hung patep, hung patep nati chu. Hiti chun Pathen mite chou hih tang. Satan in jong Jesu Christa hita chu achou a, Jesu in nahsahna neipoi, ti veijat kahil diham. Pathen thu a kisei hi nalungthim a beh lou chu. Nang duha thuhna joh ahi, mi hi neh neh ding nagot, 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 nagot na, mi jon chih. Na, Diabol nahi chu, kichen tah kilang hi chu me. Aban ipi sem ngai kei ti ve. Hiche ho kong chu thupi ahipon, nampi issue kiti chu na ni le, thil neocha. Kasei banga nampi issue ahipoi, nang thilha ngolnu hin vannoi pumpi alusuh le inam pumpi achoboi jeh ahibou e, nampi issue imacha umpoi o, leitol thu jeh in, hichu hin pao mepi hin. Gel nem a, ei personal a, ahita chu kidem a kisei set phat nai tapon tuna lai mun a nang phat chi. Amu ni ti gel la nang phat. Ahile na kijan na mun uva ko hati lang kijan na nga chu lupna chunga bol dem lou ja chu. Hilai mun dem le voice pipi na sin sin bou chu. Hichu chu pasal hina jong. Kol gam a kap lai a. Kol ho Pathen kahosa le. Simsei no na ja da va in bulu va. Ka ko li ka ti va chu. Kol gam a chu pandit ho koma doi nan jil la hitai kichem na hi in. Chujongle nahet ding khat chu amun a ni kou, kin nang kakou ne. Oh, nangho kiu kiu mi chou thei nei pon, kin kachou ne. Na leitol kalval a imacha nabol thei pon, chule nabol jouse jou thil kidang bol, Diabol lheplhahna ngan hi in, nang kichat phengsa na hinkho mang ding kahi pouvin, Diabol lheplhah nu, Pathen thua dinna nanei poi. Nadinna mun hi Diabol in bul aphuna, jou thil kidang bolpa, Koubru Sivan alheplhah nu, hiche nu chu nei bou e. Nang kichatna ding, nang kichat ding, koimacha umpoi, nang kichat ding, koima umpoi. Hia chu, Pathen, na kahin kichatna diu chu, Pathen thun hitin asei e nati le bou. Hung kikichat thei in, nang thilha lheplhah nu chu, Pathen thu neilou nu chu, kakichatna diu imacha umpon. Hia chu, tunia ka challenge pen chu nan accept ding. Thanglinsei toh nakikhen ding, Nek Robert toh nakikhen ding u, lhani sung, songkul tangmo a nakikoi ding. Na Pathen pao nahung huhdoh thei nam, hung kiphong mong hinam ivet diu. Nahethem a? Ajeh chu nangni gutoh sema hitabang jou thil kidang bol a nampi nalhep lhep hon lou ding. Oh. Delhi umna, Bangalore umna, gamtin umna, hiche ho chu nang sei ding hilou. Hiche chu keima personal life ahitan, hiche tabang tahsan thu kidouna mun a, nangin mi privacy le personal life khat nahin pansatna nanei a, mi neh gotna nanei jing pa chu, Diabol mi hehsepa tia Pathen thun Thuphon bung 12 chang 10, chang 9 na kichen tah asei. Pathen mite hehse jing pa hi, asun ajan a mi hehse jing pa hita, Diabol hina kisei. Hiche mi hehsepan alheplhah nu chu nahi ti kichen tah kilang. Mihem family life, mihem personal life kitia nang ki involve na ding umlou. Hiche hin, lhagao theng na neilou dan, Diabol manchah ni dan kichen tah phondoh ahi. Delhi um in kating, America um kating, Singapore um kating, Manipur um kating, hoilai um leng, hichea chu nang thou jao lou ahi. Nahet them a, nang pocket money cheng khat kasuhmang jong umlou ahi. Nangin mi najah lou pi a, nalunghan pou le YouTube pou a sum mu, sum hol nei tia, toh ding theilou a, sun a jan a hito pon. Very childish nei chu, nalhuhbu hi chapang sanga ngol jo nei chu me Chinkholam. Chea chu Chinkholam kati nei chu me, nahet nam? Nang ja le ja lou thun kisei hih tang. Thilha nu chu iti in tiu le kija hih ve ta. Nang Chinkholam kati na jeh jong kachunga thilha pu lunghan na ding le thilha pun abol thei na ding imacha um hih ve ta. Nalunghan le na thilha pu chun sol tang kachunga. Kei toh kitham na ve tang. Nalung hilouna khat a thu gin pou le, Pathen thun hiti nasei tai, hilchet chang khat cha jong neilou a, Bible a dinna khat jong neilou a, mi sum pou, sum pou, sum ngen a nangoh. Nang hi sum nanu nei chu, chea chu mi sum ngen a nangoh ahi chu me. Naja am? Manipur gam a tu le tua dinga, sorry, Churachandpur Lamka sunga dinga tu le tua dinga income lut tamna pen nei chu. Nakhet hi ahile. Hichungchang thu hi kisei nom lou chu me. Na fashion jong sang cheh cheh chu thilha nahin ho a pat na hi. Chutobang a chu kei jong hung leng nei sei thei chu. Navan ho jong khu nungah van hethem hon akou a. Chinkholam van ho vang man tam thei mong mong tai tiu chu. Naja am? Thilha hou nu. Nangho Pathen mi nahiuve nakiti uva, Lhagao Theng nei kahiuve nakiti uva, Pathen jong naleitol tah a kiphong dan a nasei a. Ahivanga nahamdoh na thusei jouse kidah um nan, kidah um nan. Hitobang chu Pathen mi kahi nakiti. Keiho Pathen neilou a neigel uva ahile kadei dei kasei theiu chu la khoh lou pia, nang beh chun thupha sei tong o. Ti kati sopite ho, hethem in lang tunia hi khou tah thu kahin sei ding hin na. Kakhou jing sou ahin, tunia hi, ipi ham limitless tobang thim kha kahung khou ding. Ajeh chu hiche thilha hou nu hi, ajon chihna hi, kidim lou ding hi, kahin bol tahtah ding hi. Alunghan ahi mo phat le YouTube ma sum hol ti bou mi sei. YouTube ma hi koi ni jat amu lom lom ham kati chu. Thilha hing meng khat nahi a, hibanga hi um nahi ham? Ipi sem ga ngai kei ti ve. Meisan mengcha. Chuna, mengcha tabang nahi, mi meisan. Meisan eiti kit ta chuna. Mi meisan chu koi ham? Isaiah bung 66 chang 5 na kichen tah Pathen thun sei. Pakai thusei ngai un. Nanghon athusei ngai a, kitihot hot ho, ati chu. Pathen thu kiti kitihotna le kichatna ahin, Pathen thu bou chu kikicha ahin, Pathen thu bou chu kikitihot ahin. Nangho thilha ho, hung na ding muna kahung lou jeh a chu, keiho kitihot kahi pouvin, kichatna kham jong kahi pouvin, kakidahna mun u, lah tabang gelna mun, thilha mun lah tabang gel, mi buh lah umna mun, hamhoi tho jouse umna mun lah a chu, keiho kahung lou jeh uva chu, akicha le alhasam kahi pouve. Hatchungnung Pathen thu joh domsanga Pathen in che hih uvin, a purpose imacha umpoi atina muna joh chu che lou kahiuve ti chu kichen tah a thilha ngol nun nakihet ding ti kasei doh nom e. Gal a kona mi khat khat chu thi lou. Jat dangte, mi dangte, Pathen helou te nuijat nai lou. Athuchang akammal jouse kahin donbut ding. Ama hi Pathen thu hitin seiyin, Bible hitin sei tia donbut ding imacha aseidoh thei pon. Jat dang midang angsunga jumna le jachatna le molphona polut hi ama hi kihet lou chu tua hi. 5 December kapen ni tia hung sei pen chu, hoilang lhanga jumna le jachatna koimai sel ham itiu a, hitia hi anampi juh thang ham? Pathen thun kichen tah a, Jesu Christa December lha pen lou dan kichen tah a sei a, nang thilha pun December 5 ahung penna pen chu, hoilang lhang, hoilang koi japi mai lah a jum ham neitiu a nanampi neijuh ham? Pathen thu hi Bible hitia, vannoi pumpin Pathen thu agina kiti hot hot lai tah a. Nangin Pathen thu chamkim poi natia, keiman kahe nai kiti nahin dop lut hi, nanampi ho hi hoilai jumna le jachatna kamai u sel u nge tia neijuh thang u ham? Hiche thilha hou nu hi na. Aban ngai kei hiti ve. Nanam nangailutna, Christian dihtah nahi a, Pathen ngailu nahile, adihlou chu naphotchen. Adihlou kiphotchen a, Pathen thu in kichen tah thilha hou ahi. Pathen in thilha amangcha ngei poi. Kukite huhdoh na ding le Kukite phattheina ding Pathen in thilha ahin sol kha ngai poi. Leitol a Pathen kiti ahung kha ngai poi. Leitol kiti hi thet umtah le thilha kichepna mun ahi ti kichen tah a Pathen thun eimusah uva. kaote, thilhate thuhil hin polut. Kaoten ama chu kaose ahi tile amen ti thei ho. Kaoten hitobang chu leitol a ho bou pengthah ahi, ahung lou ho pengthah poi ti thei bep ho. Kuki nampi pao chu vangam pao ahitai tia kilhem thei bep ho loi chu Pathen thu in mingol lah a mingol chungnung pen le thilha thuhil ho ahiuve ati jeh a chu. Tunia nangho kom kiti hi nahlipna khamang kanei lou. Tunia nangho kahin vet uva YouTube channel a kahung kisah lel nau hi, nangol nau hin gam akellet lou be na dinga kabol u ahi bou e. O, ti chu nahet ding. Nakichat dan na, tua na kahin toh u hi, Pathen thu kahin pat uva ahile nakichat dan na cheng ko. Nati kihot jing hilou. Nathilha kulpi kiling jing hila tua hi. Namu a. Nangin kum thum kum li jen tah nanel ding umlou. Mi jousen nahin mo veve le ahitam kahin nakiti a, nadei dia nahung cha. Keihon vet thei ahi tapoi kahin tia Pathen thu kahin pat uva ahile nakilen jeng tah hila, natijat dan. Hoitah in nave o, ani ve ho jouse. Yo, tunia hi, kei personal a cha, ei kihouna banga tham ding hile, khat chu sangsang kiboi ding ta. Dih chat chu. Personal tah kithampi ding hileu hen, kiboi soh kei ding ta chu. Ama hi thingnoi mi a kisong ahin, a backup dinga jong underground organization leader jouse kitun ahin. Hiche a kisong ahin. Ama changa kisong ding hen lang, ama chang seh ding ding hen lang hile, tahsa thua kitham ding hile, mang kei ding tai. O. Ajeh chu, insung kitup tah ho jong kaosia ngo, Pathen thusei ho jong kaosia ngo, dan le custom nungjui a tham ding hile, hiche nun salam asat ding hi, ahinkho lum kia sat ding tamtah kisei doh ahi. Hichu ahi, hia chu tahsa thu hi kisei nom lou a, atahsan thu bou focus a thu kisei hi, hiche mingol nu hin ahet lou ahi. Hiche mingol nu hin apum het thei lou ahi. Hia chu kasopi teho, ATM channel a kibuipi Chinkholam in tahsanna thu asei pa bou hi Pathen thun hitin asei jo ahi ta, jo ahina bou kiphongdoh ahin, tahsa thu kiti mong mong kidon lou ahi. Ahinla aman tahsa thu ahin pat kit chu. Hiche tahsa thu a kitham tah ba ding ahile, ani ve tang u. Aleivui pumpi a, pumpi a leivui a kitung ding bou ahi. Ahivanga chu, tahsa thu kiti a hi mingol ho bou kitham ahi a chu, eihon Pathen thu isei u ahin kiti ahi. Tua hi athusei mong mong ve tau. Pathen thu sei ho chu Pathen thu a kihoulim ding ahi. Tua hi Pathen thu a kihoulim ding dan jong um thei lou. Ahivang kei thu hin sei a chu, tuni hiche phat mong mong kahin man ahiuvin, agelkhel nom uva jongle gelkhel uvin natin. Hiche ho tabang hi, ajeh chu, Pathen toh kihouna a kisei chu na chu nu hi. Mosi ho tabang, Elijah ho tabang Pathen toh kihouna a kisei chu. Hia chu, hiche nu kamchang chu aboncha kei a poimo hi chu. Hia chu akamchang ho chu ase pha tetuh jing kei na dinga chu vet jing ngai. Hia chu akamchang sei jouse kidonbut ahin, ama umchan dan kithochan a kidonbut ahin. Agelkhel jong mi na um jiuvin, nangho thu thu hitan tin, ahinla bol ding lom lo, bol ding dom ludol chan a, hiche nu hi katham e ti nahet diu ahi. Nampi a dinga Pakai eina koi a laiya, i abunu chu Pathen in ihung vil a ahoupina kajah jeh chu Jesu mina kapan e. Nampi min chu phah phah hih ta. Nampi juhmang nahi a, nampi sumin sina, nampi hi damun meidil a kitol dinga nalhai ta chu. Ebunu chu ebu thim thim tang, min napachat di chu me. Ebunu chu ipi bola Pathen in kaleitol a eihung vil e natia, hibanga hi kisake tho nahi ham. Ebu thim thim tang. Adamlouna jan ho chu jan thim thim tang. Hutile Mother Teresa Award jong namu di chu. Min napachan tin, mi jouse napachan tin. Kium khen khen tang. Nang sympathy holna dinga thilha khat a nahung kilep ma Pathen nahin su kit na. Bible nakhel gu kit na. Hiche nu hi na, ahina chatna mi ahou umlou jeh ahitai na kichem ahin. Tunia hi, ajou hi neose Pathen thua kon hung kiphonga, akamchang phatlouna jouse jong, eiho kamchang tah ngei la hung kidonbutna hitai kitham pan ahitan, abana ipi in bol be them vet dingu. Hia chu kasei banga chu, nang le kei kitham kah ahi, underground ho hi tou khen khen sah in lang, underground kiti ho hi, hichea hin kikumsah ahin. KRA hon son neo chu kahol uva, kakap lih pei ding, ti ho tabang chu kikumsah ahin. Kitham ding nanop mong mong ahile, Pathen thu in pan in, ikitham ding ahi. Ikibolto ding. Hia chu, kichen tah a ikivet ding, Pathen thu a ikidinte ding. Pathen thu nahet thei chan, nabol thei chan bol lang, ken jong, mi jounu nahina thei chan, Pathen thu a kon kahin phon jing ding. Tahsa thu kiti ho sei hih ta. Tahsa a kithamto ding hi ipi ham khat bui nen a ti ho sei hih ta. Mi jousen sei thei kinei soh kei chu chu. Tunia iki attack nau hi thutah le thujou a Pathen thu le Satan thu a kidou ahin. Hichea chun pansan lang chea hin um khen khen lang. thudang gamtin ho hi hin vodoh hih tan. O, chuchu kaseipeh nom e. Hia chu, nangin jong thilha naho a, nam pumpi nalhepna ho hi, keiho dinga jong kilenna kham ahipoi. Na, leitol a hungin, nahung lou a le mi meisan e nati ho jong, kapang padeh u kho dih poi keiho jong. Ahia chu mi jounu nahi ti Pathen thun kichen tah in phong e. Tua hi minute ijat naseidoh tan, minute 8 nasei tan, Pathen thun hiti nasei ti chang khat jong nakamchanga ging nailou e. O, hitobang tah chu thilha manchah nu nahi. Vetang, mi kichoisang nu hi vetang. Alim lim toh akichoisang nan chu. Pathen in eiho hi mi ijat najan dam tam o, tia van gam a ei welcome diu hilou pi chu. Ihuhhingna diu hi mi ijat najan dam hitam. Thilha ijat nahin no ham. Boltheina ijat nahin nem ta Pathen in huhhingna eichan diu hilou. Hiche mi kichoisang nu hi chu. Hitia hi mi alhep hi chu. Tu jingkah mi adammo kahin jan. Kaloipa Lunminthang in adammo ajan jat jong khu, genuine tah a ajan khu nangin chang khat jong pha hih ve ta chu nahet na. Hia chu Jesu Christan, Pakai namina hiche kabol dam a, namina hiche kasuh dam a, namina khuche khuche kabol a, namina, namina ahin ti hiche chu hichu, Chinkholam ho tobang aseina hichu, kichen tah in kimelchih to. Hijeh chun uicha banga kihah kah mi bol lou dingin, thutah thudih kidei a le amu nai. Hiche a toh hi Kuki chate jat ei hi nana gingin, kon le vai khat cha pon, Pathen doudal jong khat cha pon, imacha bol lou na bol pon. Pu PS ho voice namanchah a, lekha nathotsah a, pastor ahung lou jouse, houbung ahung lou jouse, nani tia mi nahin chapo peh a, chapona a mi nahin cho peh chu, nakiheimil tam Chinkholam. Galkang a hita chu mi nacho a, leitol bouseh hi vangam dan a nagel a, Pathen kilahna dan a nagel a, houbung jouse nahin chonoh pha a, tua hita hi um nahilou ong. Ahile chubang lom lom a nampi gelkhoh teni chun, nahung hamdoh a microphone nahin tuh popo le, mi insung thu nasei, mi personal thu nasei, mi privacy thu nasei. Nang privacy thu sei ding mi tamtah um chu. Pathen lungsetna Diabol kiti pa hi nahinkhoa suhjum mang kei a hung um nikho kho le vetang. Nahinkho pumpi twi kilat banga hung kilat di chu. Seilou mi tamtah in thu nei hi chu. Hia chu galai pen pen sang uva tuna jong apachin dinga kikou ho chu. Ahung khah le lang in kiboi nalai in, mun ong nalai in, asar so tong kimuto ve nang kiphat lam le in, ilang hin jo na le ti chu, sun neo na loi ho chu kan ko ve. Chinkholam le aloi ho sisi chu, Peace Ground a dinga nakitem u ahin, na Pathen pao hung na ding date jong keihon katep ding u, bantah le nang toh Robert toh Thanglinsei nakikhen ding u. Na Pathen pao hi nangho jao la hung mong mong hinam? Keiho date fix a hung thei mong hinam? Keihon, nangni program gon ngen najou hon kilahna dinga ka challenge na chu kichen tah a nahin bol ding. Chuni tengle chun keiho stage a nakitousah na ve ta. Ahung talou jongle, gal a hoitah a napang u hitin, a laptop mu toh, phone mu toh, ana kipan kit ta. Chu hitabang mi lungthim se hin, Lhagao Theng umpi mi kahe ti chu. Achalpang, gulpi lim kilang jeng bou chu. Anu le pa jong kahe, nu le pa ti hinam kahe. Chate ho pa. Kanu le kapa chu henu kati lou ahile, ipi kati ding? Ti chu nangolna. Kaijalin nanu napa ati pa hi, iboncha bai hat na hi. Mihing angolpi ni jong anu apa chu henu hepa. Atuna anu apa hetalou, koima hetalou. Amin mingol banga ga pil le. Alou chohna ding 100 200 aga thot louva, viewers aga mu a, YouTube a 100 200 aga mu le cha chu ngol ta jing ta. Thu asei poupou le mi personal life hinkho a lut jing chu ama hi. Satan mi hehsepa ti khu jing chu. Thu kiti hi ama Solchah Peter ho bung 10na ho khu sim tang vo, bung 7na ho khu sim tang vo. Ama bolse ti ho chu Christa ngailutna thu aseipeh a, kichen tah a Pathen thu aseipeh nau, gospel atahlang chu. Ahile chulai a Peter ho tobanga Pathen toh kihounu, Mosi tobanga Pathen kihounu chu alung hilouna khat thu ajah ahile, mi hinkho sei tei ta. Sum ahol a, sum adeichatna, alou chohna ding ho pa atia. Hitabanga gul lungthim se punu hi Pathen umpi mi mong mong hinam? A Bible chang het pen hi Ephesi bung 6 chang 1 khu hi chu. Anunga apat a, hung jinei a, Cha anei a, tua thil houna hung lut. Anun jong, anu apan jong hin mu peh le. Anu apa vang chu Bible thua kiphutdet mi hile vang chu, tua hiche achanu Chinkholam kichepna vang hi a-oi lou beh ding ahi. A Bible chang hetsun hi Ephesi bung 6 chang 1 hi chu. Pung 1 val jel a thu asei a, Bible chang ahin quote hi Ephesi bung 6 chang 1 bou ahi. O. Hia chu Ephesi bung 6 chang 1 tilou hi Bible ahet um poi. Hiche jong chu mi dehna ding le sun neo dehna ding bou ahet ahi. Ken kanu kapa kaja in, kanu kapa toh kicham dil in ka um in, kanu kapan jong eingailu e Chinkholam. Nang Chinkholam joh chu, anu apa in ahin puina bang le asempa Pathen in ahin semna banga chon louva thilha toh kivop nu nahi ti hi kichen tah a kaphondoh nom e. Kei lou chohna dinga, nang thilou hon itia 100 natu kha a, nang thilou hon 500 itia natu kha a, nang thilou hon itia asom suma sum natu kha am seiti. Kahinkho Pathen ahi chu. Nang thilha pi kichepna thei keilou chu. Pathen in achonphatna ei cover ahin, eitom ahin, Pakaiyin eipui a, tunia nang thilha houna kiti nu hi vutvai suliu dinga Pathen in eimanchah a, tunia hi nadeh kol liu le nadinna mun kithing la Pathen in najou hina eiphondoh sah ahi. Tunia Pathen loupina joh namu ding ti kaseidoh nom e. Pathen in ahoupina ding nikho nai. Hichun taopi dingin midang lou kijal ahi, lungthim natah le sapset louvin Jesu min in taopi tin chan. Nang taopi kangailou pi chu Chinkho. Mipi lah a chu eidan dan a min Lhagao Theng neidan namuna dinga kei tao dinga thu nasei. Mi jon chih nei bou chu, nang taona kangaichat lou chu me. Nangho thilha ho taona kangaichat lou chu me. Kadamsung le kaheina ho um laisia, ka Pathen natoh katoh ding, gospel kipan thupha kasap thei ding, kasap ding, thilha natohna mun suhmolpho theina cha kasuhmolpho ding. Nang mi jounu, Satan banga mi hehsenu, jouna jong kichen tah thilha natoh hidan kichen tah kaphon jing ding. Hichun nabol louna muna mi hinkhoa kikum hih in. Mi insung thua kikum hih in. Numei mujum nahi, numei si nahi, ti kichen tah a nakamchang a phondoh hih in. Lhagao Theng nei nahipoi, Pathen min panpan hih in. Thilha jongnu nei bou e, ti kichen tah kimu e. Nang jon banga mi jouse jong nei hisap hih in lang. Keiho Pathen thua kitah tah ding kahiu. Thilha jongnu nei bou chu me. Tuna tuilung achom lou, vohsa neh lou jeh a chu, vannoi leiset a Christian lah a min kai tam ahi. Tuilung, vohsa, ipi sei be na lam ga seisah kit diu te. Achu tuilung le vohsa chu ne lou la thupi kei jong ahi, kun kine hi jong ahi, kun kine jong. Hitia hi deilhah phut phut na thu kiseilhah jing chu. Pathen thu in ipi sei em ti alungthim mama gel lou. Hia chu GMFDI hi ipi jeh a kibulphu ham, ipi jeh a hung dingdoh them tile, i false doctrine ho jeh a GMFDI tabang umdoh hi chu. KBC ho, ECA ho, chuteng tahle Christian tamtah ho tunia, Chinkholam thusei chunga hi nangho chunga kahin pankhom nom ahi. I doctrine ho dihtah lou jeh a chu, hitabang thilha hounu hin adei dei kisei a, neh le chah chungchang thudol pa Pathen chouna man man jing chu. Nangho houbung hon jong chun, neh le chah thudol a ba Pathen ipi lungham ding ham tia Chinkholam toh tua hi nadin khom kit mai thei u chu. Tunia hiche neh le chah chungchang thudol hi, ahil jong hilchet da phat tang kating, asei sei seisah kating, ahinla mi jou ahin, Pathen thudou ahi ti hi kichen tah ihet diu. Kaseisa video danga kasei soh kei tan, angai nom sing ngai soh kei tan, tin jong najah soh kei diu tan. Hiche mi jongnu hi thulah lou iboi ti kichen tah a kaseidoh nom e. Ai, chu ka boi. Tu lang lang ai cha pa ti jong bo don ta lou dan. Cha pa ti jong bo ta lou dan. I cho ko boi ya phone me me a. Anu apa da la min min a so a. Min hallelujah, amen, ya man si hai. Hichun Lhagao Theng nei kahi ti chu. Tua chu minute ijat sei ta, minute 10 val asei ta chu. Eima Pathen thu chang khat jong kama ging lou chu. Hiti chu eibou e sopite ho, hitabanga hingnu kilhep lhahsah mihem ho hina. Tuilung po, vohsa po ho po. Pathen thun ipi sei em ti hechen tang o, hicho chu sei ngam hih ve ta chun. Vohcha tabanga nalop ma, thilha lhep lha nei ta chu vohcha banga nalop ma, amu amang u sin aneh chu. Kol le vai, Hindu, sakhu, thing le sung ho nati, thilha ho nati ho khun imacha neh lou piu chu. Only Pathen in Bible a atheng ati ho bou neh chu. Nang Pathen hung vil pa, Hindu te Pathen sanga theng jo le bol thei nati pa. Ama chun athu theng a, atheng le atheng lou kichen tah asei a. Hiche pa chu leitol a hung e nati a, nangin tua naga nuisat kit. Pathen taitom e hiche nu hi. Ama keu pon Christian dang ho jong imu khah uva le Pathen taitom ihi diu ahi ti kaseidoh nom e. Min uicha jong nelou, bongsa cha jong nelou a, vohsa jong nelou a, tuilung cha jong nelou a, sa kiti mong mong adang nelou. Aneh u chu kelsa le ngalip nei bou aneh uva. Min hinkho man a, hichu thing le song houna tiu. Vannoi leiset pumpi huhdoh ding le vannoi leiset pumpi vetton dinga Pathen houbung atun te chu iti dan a mi jouse mitmu a buh pen ihiu. Christian ho kikhol diu hi. Christian kibulphuna dihlou jeh a Chinkholam hitai thilha ahin puilut kha hi. Ong. Hia chu ama kangoh pon. I Christian hinau hi kikhol diu hi ti kaseidoh nom. Ong. Hitabang tah mi lamvainu hin hitai kichepna einei jing theilou diu ahi. Pathen kihouna le vahchoila kisahna, Pathen kihouna thilha ahi tile, ama bou chu thilha. Bible khel lama hung pa, Pathen thu khel liu dinga keiman kahe nai kiti chu Diabol thusei ahi. Thilha pu khat hung a, hung lhemlha ahi kitipa chu Bible in joupa ahi, atia Pathen thun kichen tah a mi joupa ana kilheplhah sa. Hiche mi joupa chun kei kahung nom tapoi, tua Lhagao Theng tai nati kit na. Lhagao Theng chu Pathen in leitol a hung kiphong dinga asei kha lou, mi jounu nahi kilang. Pathen Lhagao Theng in thutah napui diu, hichu Bible thu toh kitoh napui diu ahi tia, nangin Bible kalval a mi napui a, Bible belap theilou, lahdoh be theilou, ahivanga Pathen hiche a chun kikan poi natia. Thilha pu thuhil lamdang nahin polut a mi natahsan sah chu. Hiche chu Pathen houna hi a, nalhuh buh jang in lang thil hi gel kum ta. Mi hi mo anil nil ti ta. Kei hi midang toh kahung bah lou di chu. Midang nani thingnoi power ham, ipi power ham a nani gih le le nani suhthip ho toh kabah kahi lou di chu. Kei thilha ho kahina, Pathen thua kona sei ding nanei lou pi chu. Nalung thup thup thu chu sei in lang, leitol a mingol ho chu lhem lhem hita. Worship, Pathen hou kiti thu a kihou in, Pathen thu a umlou in sun le jan in tao jong le chun, belhom kiu tabang nahi ti nakihet ding, biching kah jong aphah lou ding ti nakihet ding. Ijat in kisagim lang, ijat in kibol thei sah chun, Pathen thu nahi poi, Pathen thu a um nahi poi. Hichu Pathen hetphahpi nahi poi. Proverb bung 9 chang 28. Pakai thu a umlou a, Pakai dan thu a umlou ho taona chu Pathen in athet tah ahi. Pakai dan thu, Pathen thu aseina ahi. Hiche Pathen thu a umlou ho taona chu Pathen in athet tah ahi. Kum 100 taovin, kum 1000 taovin, thilha thu a na um laisin, Pathen in ahepha pon, Pathen thet che tah ahi. Chinkholam thilha hounu chu kichen tah in kihet in o. Pathen mina tao hi, mi 100 jong lou, asang asang mi sia cheva tao hi, Pathen koma tao hi ti hi. Pathen in mi khat mi ni taona jong asang e. Hia chu keima, nangho, keima mina kikhop khom nau mi khat mi ni chang le Pathen um e ti. Tuna thilha mina chun mi 10000 kikhom in lang, Kuki nampi lhemlha jong chun Pathen hetpi poi ti kichen tah in het ding. Apuva tao lou pa, tui lung som lou pa. Aizawl jouse thilha ho kati chu, kiti kinop mong mong da. Taopi u te, ka taopi u te jeng a dam. Thilha ho taona, tuilung chop Pathen in, thilbuh neh lou ding atia neh ho taona chu Pathen in athet tah ahi. Hung tao hih in, kei a ding hung tao hih in, Chinkholam le leitol a tou ho taona ka ngaicha poi. Akimvel a, a backup dinga, thingnoi songnoi kitun khom a, alhahsam ni le, akisun na ding le, a voice a dinga hin mangcha thei ho taona ka ngaicha poi. Chinkholam, tou khen khen in, nang hi taona mang nei poi, thilha koulut nei bou e, ti kichen tah ka seidoh nom e. O, nang taona ka ngaicha pouve. Theina dinga, tuma ding chun agimsen, tulai hung dam chin tan dam kiau kan ti. Pathen in damna hin pe loi loi na, he khan loi loi na, ama ding jong ta ding te ti chu. Ahi chu na he soh kei, i mu soh kei. Jan nia lai ma. Kichen tah ka sei hi. Nangho gaosap jeh ham, nangho musit jeh le, nangho taopeh le taopeh lou jeh, kei damlou, kei dam ding, kei thi ding, kei hing ding kahi poi. Pathen in hiche thilha natoh sumolpho theina dinga damna eipeh jing ding, ka sumolpho jing ding ahi, ti na kihet ding. Na ngah phat cha na ngah vah lou ahile, Pathen in jong na chunga thu ahin tan vah ding, ti chu kichen tah na kihet ding tai o. Tua na thusei hi minute 12 lhing ding ta chu. Pathen thu chang khat jong na kama ging lou. Hiti pia hinkho na man a. Leitol a tou ho na kilhepsah, na kilhepsah. Vo thilha hounu. Chinkholam thilha hounu. Thilha jong lut nu. Thilha namkim hin jong lut nu. Thilha nampi, thilha thua puilut nu. Damun kong dinga, Nampi tol lut gun u. Tunin kikhel loi jin lang, Pathen nachunga thu ahin tan vah ding. Jezebel chunga Pathen thutanna le Ahab lengpa chunga thutanna nachunga hung lhung ding. Ti kichen tah tunia kaphondoh nom in, Pathen thu a dinga, Pathen thu jang keiya phong ho nangin kichepna nei gu hih in. Nadinna hi thilha thuhil ahi bou in, hiche thilha thuhil a chu ipi kisonna nanei ham? Akilhem lha nahi bou in, nakisonna ding umpon, kihettoh chat le chun, ti kithinga hinkho naman ding ahi. Thilha jongnu nei bou in. Hijeh chun nangin, tunin chapo tah in thu seisei na, namakhu ding joh a, Pathen thu ahin tan ding joh nakigel ding. Hiche masang chun, tunin kisih in lang, kap in. Pakaiyin ngaidamna phat napeh jing nalai hi. Tuna thuphon ngaida akikou lou, video an sem kit. He, let's say, achapa ba. Chin ko la man to le to ading na ni. Hichea pang ko mo hi to na to ni le ni to. Chinkholam, Thanglinsei kati kit di chu. You don't deserve respect. Thilha thuhil a lunglut ho chu, katahsa thudol a, kanu lam kahin tina um nante. Lhagao thudol le thilha thuhil suhmol phau nan, nang le Thanglinsei jana siki khat ding la umpoi. Pathen thua jong kichen tah a, na student pa kahil chi nei tai. Hijeh chun ani ngai jin. Oh. Hichu chu ei bou e sopite ho, minute 12 chan hi kei thuseina chei 13 chan. Hitia chu phat aman chai jeng. Abana khu akichoisangna ahin sei kit chu. Thilha suhdam dan a ahin gel ho. Na, sep kisei sei le pung 2 hung val thei. Hitabang chung hi ding ahitan, kei chungchang thua akikumna, akikumna lou ding akikumna, asei lou ding aseina ho chu, mi jummo nu chu ajummo na dungjui a kahin bolchah phat ahin, hichu mi jousen hethem diuva, Pakai mina kahin tem ahi e, kakipah e.